Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Bilitsi ataaseq atorlugu Islandikkoorlutit Europaliarit imaluunniit Amerikamut avannarlermut. Ornigassanut 40 sinneqartunut timmisarpugut, sumunnarusuppit? Icelandair. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Takuss aqqutigalugu akikinnerusumik angalagit. Periarfissat assigiinngitsorpassuit airgreenland.gl-imi nassarisinnaavatit. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Nuummi timersortarfissuarmi Minus-7-minngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna ingerlateqqittussanngorparput. Aappaluttunik kiateqarlutik uani unammisussat Nuuk. Tungujortunik kiateqarlutik unammilersut K-33. Unammisut malinnaaffigisussanngorpagut. Taanna unammineq kikkunnut semifinalimi unammisuunissaannut sunniuteqarsinnaavoq, kisianni tamanna pissappat K-33 målertarparujussuarnik aatsaat ajugaasariaqarluni. Nuummut ajugaassagaluaruni. Taamaattumik ilimanartorujussuuvoq tallimanngorpat semifinalimi K-33 aamma GSS unammiumaartut, taava semifinalip aappaani Nuuk aamma Akuleriit unammiumaarlutik. Ataguuna unammineq naammasseriarpat takujumaarparput. Una sakkortunermik semifinalertussanngornissaq Nuup avaqqussinnaavaa målialunnik ajorsaraluaruniluunniit. Taamaattumik una arsartut immaqa isersimavallaanngitsut isersimatinneqarnerannut atorneqarsinnaavoq. Uani unamminermi aqutsisuussapput Cecilia Ejby Pedersen aamma Stine Schack Jensen. Suu, Nuuk maannakkumut -10 målini kinguaqqavoq tassami. Taava K-33 pointinnannikuunani -17-oqarpoq. Aap. Taava ajugaanni K-33-kkut uani nummer 4-anngussanngikkunik målinik arlalinnik. Ikinnerpaat målit arfineq-marluk. Ajugaasariaqarlutik. Suu. Nilliaqatigeereerpata unamminermut piareertoqarumaarpoq, aajukua Nuup arsartui. Tassa isertitsinerpaat allattorsimaffiat Qivialaassuutsigu arnani Christina V. Lange maannamut isertitsinerpaalluni inissisimavoq, katillugit 21-nik isertitsinikuulluni. Suu. Aamma ilimagisinnaavarput uani unamminermi iliminut sunniutilerujussuartut inissisimajumaartoq. Suu. Taava Christinamiit tulliulluni isertitsinerpoq, ullumikkut unamminissat sioqqullugit Malu Steenholdt 17-eraarpoq. Aamma Mia Egede Rasmussen. Tassa isertitsinerpaat taamatut inissisimagallarput arnani. K-33 siulliulluni arsamik aallartitsissaaq. Suu, Christina V. Lange Nuummi GSS-imi unammeqqaarami ulloq siulleq isertitaa amerlavallaanngilaq, ippassarli akuleriinni immikkut paarineqaraluarluni unamminerup annerpaartaata ilaanni 16-erarnikuuvoq. Amerlapput unamminermi ataatsimi isertitat. K-33 isertitseriartartut Mia Egede Rasmussen aamma Aala Bibi Knudsen taakkuunerummata uanga kisianni isertitseriartartut qanorpiaq paarineqarniarnersut takussavarput. Tunniuteriagartoq aarsinngimmat Nuuk tunniuteriarluni aallartissinnaavoq. Arsaq aasinnarlugu Vera Lea Ruge, Lea Ruge. Arsamik aallereermat. Tunniuteriarneq maannakkut aallartippoq. Christina, isertitaa siulleq. Kingulliunavianngilaq. Suu, Christina kisimiilluni paarisassaannginnami, pinngitsoornatik sanianiittut aamma sillimasariaqarput, talerpimmut saamimmullu nikeriataallaqqittuugami. Arpaffissaata tungaa assersualaavippaa Nuup arsartuusa ilaata Nivi Silasenip. Aala Bibi Knudsen. Unammineq siulleq aallartinniasaarnikuuvoq, kisianni ippassaq ulluni siuliini sanilliullugu arsarluarnipilerujussuulluni. Ilaana. Aamma unammersuarnermi isertitani maannamut inissilluagaanerpaannguatsiartoq ippassaq isertillugu. Ila, kusanavimmi isertitsinikuuvoq. Aajuna aamma Christina V. Lange inissarsilluartorujussuuvoq. Qeqqata tungaani Monika Olsenip pilluariaraangat Christina V. Lange isertitseriarnissaminut inissarsilluartarami. Taakku imminnut ilikkagakkiartuinnavipput. Suu. Monika Olsen aamma Christina V. Lange. Tassa K-33 uani Christina taamatut isaatitsiinnassappat toqqarsinnaavaat immikkut tikillugu paarinissaa. Kusanaq. Isertitseriarnerani sakkortuallaamik sakattarneqarmat Nanna Chemnitz Frederiksen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Mia Egede Rasmussen strafferluni isertitseriassaaq. Ai. Målmandip attoqillakkaluarpaa iserporli. Aamma Mia sakkukinnginnami. Takussavarput uani Monika Olsenip nikorfaffimminik nikisitsisarnera qanoq sunniuteqassanersoq, taannali uani annerusumik sunniuteqanngikkallarpoq. K-33 arsaq annaangajavikkaluarpaa. Ja, inissikkuataavillugu. Uani unamminermi isertitaasa aappaat. Saassussisarneri sivikipput Nuup. Sekunderpassuuneq ajorput. K-33 assersuisuisa saavani tunioraattarnerat maanna minutsit tallimat siulliit ingerlareerneranni. Ulapinnissaminnut pissutissaqanngikkaluarpoq. Unammineq aatsaat aallartippoq. Aila Piipi kusanavissumik aasiit. Silataaniit pissilluataariarluni isertitsivoq. Tassa plus 8 isertitat aallaavigalugit uani unamminermi K-33 nummer 4-nngunngitsoorutigisinnaavaa. Ja. Unamminermi aallarniutaassaat. Ui, kak, kak. Oj. Aila Babe. Tallimaartitsilluni K-33-mi pingajussaanik isertitsivoq sakkortoqasumik. Mamaq. Aamma kusanavimmik Nuummiut illuatungaani arsaq ingerlalluariaramikku taamaasillutik periarfissamik pissarsipput. Qanormita periarfissarsiorniassappat. Taanna Motzfeldt isertitsivoq. Team timeout Nuuk pisariaqartiginngilluinnarpaa. Suu, assersuinertut aaqqissagunikku. Minutserpassuunngikkaluarput. Kisianni Nuuk isertitsinani tullianik isertitsiffigineqassappat ilimanarsinnaalluarpoq. Team timeout pisariaqartilersinnaagaat. Tassa eqqaaqqissinnaavarput K-33 ikinnerpaamik målinik arfineq-pingasunik uani unamminermi ajugaasinnaaguni. Nummer 4-nngorani GSS semifinalimi unammisussaajunnaarsinnaavaa. Kisianni uku unammisaat aamma arlallit misilittagaqarput. Christina tassa unammilleqattaarnissaa taamatut ilimanarpoq. Kisianni aamma tupinnanngitsumik Christinap nalaanut Mia Yde Rasmussen inissisimatinneqarpoq. Assersuinermi unammillerluarsinnaasoq. Suu. Tassa K-33-kkut Christina paarilluarsinnaagunikku målimiittugissaaramik, taamaasillutik Nuuk immaqa isertitsinissaa ingalassimatilaarsinnaavaat. Hanna Motzfeldt isertitsivoq. Team timeoutimullu allagartaq Angutimmarik Kreutzmannip nakkutilliisunut tunniuppaa. Yes. Forsvarimi oqaluunnerlu Qimaguutta. Ja, forsvar taannaana peqqutaalaartoq. Siuarfigisassat marluinnaapput. Ja. Kisianni massakkut Borna taama iserniaqattaalerpoq, taava siuartariaqarpoq Snimi. Taava nannakkut arlaat streg tigumaarpaa. Ila. Angrebimi ajunngikkaluarpoq, isertiinnassavaa imaalu arsaq ingerlateqqinnerulaarlugu. Bola ammut. Ila, isumaqatigereerpugut. Ajunngikkaluarpoq, rundgangeriarlugu pressernerulaaruk, taava Christina kisimiileqattaarpoq, ila. Qaangeqattaarneq, aniviit, naamik. Taakku to-tre-mut nakkaqattaaginnarpoq, taava Christina uani maneqattaalissaaq. Ila. Forsvarimi oqaluunnerulaarlugu, ila. Krydsileraangat taava nilliasarlusi. Suu, tassa paasinarpoq, Nuup assersuineq iluarsisariaqaramiuk, minutsit qulingiluaanngitsut iluanni arfineq-marloqarfigineqarput. Taamaattumik tassa taanna annermik eqqartorpaat, taava aamma malunnarpoq Maja Motzfeldt Skovgaard. Aap. Eqqartorsimavaat sapinngisamik naqqatigut isertitseriarfigineqartassasoq. Suu, Maja sanngiiffiginerulaaramiuk ataatigut iserteriakkat. Tassa aajuna Maja Motzfeldt Skovgaardip pikkoriffiata nalaatigut iserteriarneqarmat asserpaa. Suu. Tassa K-33 iluatsisimaarnerani peqqutaalaartorujussuuvoq, tassa angutimma oqarneratut assersuisut anillallutik K-33-kkunnut akornusersuineq ajoramik, taamaasillutik silataaninngaanniit kusanavimmi isertitseqattaarlutik. Aina Piip siumoorniaannarsinnaagaluarpoq målip tungaanut. Aamma tamarmik pulagamik tunuata tungaanut tunisissaarullutik. K-33 målit arfineq-pingasut inulaarlugit ajugaassaguni uggornanaarsinnaavaa, tassami unamminermi siullermi arsarnersiornermikkut takuleriinnut ajorsaramik. Taamaappoq. Taanna semifinalimi sakkukinnerumaammut unammisinnaagaluarnermi allannguutaasinnaasimagaluarami. Ja. Aamma unammineq siulleq K-33-mut immaqa siullerpaarpaamik taamatut iligiittut arsaqatigiillutik unamminerugami, taamaammat immaqa imminut nassaariniaqqaalaarnikuupput. Pilunnguaq Olsen. Ai. Isertinngeqqalaarlugu. Pingaaruteqartigisoq angummanniarnissaminnut arsaq tamakkua isertariaqarput 100 %. Mumereernermi soorlu uku aamma pissangatitsingatsiarniartut K-33 ajugaluarpalluunniit målit nikingassutaat, taannaavoq uani unamminermi pissangatigisassat ilaat. Taamaappoq. Tassa imminut malerujuuginnassagunik qasujaannerit ajugaasussaassapput. Aajuna periarfissaq. Ja. Målimiittuusoq maannakkut isersimatinneqartoq assiilluarpoq. Aamma. Heidi Rask. Qulaatigut isaatitsinikuugami K-33-kkormiut Vera Lea angivallaanngitsunnguugami. Taamaammat aamma. Mia Ø. Rasmussen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Taamaattumik tassa mianersoqqussummik nittaavigineqareerami tassa sakkortuallaamik tigumminninnerit sinneri minutsini marlunni anisitaanermi kinguneqarsinnaapput Mia Ø. Rasmussenimut. K-33-kkut assersuilluartorujussuupput. Teqeqquaninngaanniit K-33 arsamik aallartitsissaaq. Arsaq anereersoq målmandip attoramiuk attoraluarpaa, kisianni anereersoq. Aap. Kingorna ersinngeqatalaalaarami. Aamma Toqoqquaniit. Mia Egede Rasmussen. Nu assersuisui sinittuulaaramik taamaasillugu qeqqani inissanerujussuarnini atorluarpaa. Kusanaq inissittuavillugu. Nuuk atorluarsinnaasaa qulaatigoornaveersaarlugu atsissukkooraangat arsaq isersinnaasarpoq. Taamaasilluni målinik kikiassutaasut sisamaalerput. Donna Motzfeldt. Donna Motzfeldt. Qeqqata tungaanut pissilluarami. Aamma. Taamaasilluni isertitseriarnissamut inissaq annertunerusoq pissarsiaralugu. Kingusinaarfigineqarami Pilunnguaq Olsen appakaatilersoq. Taamaakkami minutsini marlunni anisitaanermi una kinguneqarpoq. Aajuna Pipi Kielsenip attoramiuk. Tassa qungasiata nalaatigut attortooramiuk. Christina Lange. Uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Ui. Donna Motzfeldt, appakaassuartorujussuuvoq, minutsini marlunni anisitaanermi kinguneqarluni aamma. Donna Motzfeldtip isertitaa sisamaat, Nanna Chemnitz Frederiksen, minutsini marlunni anisinneqarpoq. Taarsertilersoralugu Elise ilaat isiginngilluinnaqqissaarpoq. Alaa. Nannap nammineerluni unitsinngitsuuppagu taarsiinerliungajalluinnarput. Suu. Angutini atorneqartartoq arsartut ikinnerunerini ataatsimik anisitaasoqarsimatillutik. Målmand anisillugu, arsartut ai. Ai, uniulaalaannguarlugit. Misiliineq ajunngikkaluarpoq, ila, taama misilinneqartussaavoq målmand anisimatillugu. Tassa arnani soorlumi una aatsaat takugiga. Suu, kingorna manna. Aatsaat misilinneqannguatsiarpoq. Suu. Aamma ikinnerunerani Aviana Kaajammat isersimatinneqarpoq. Maja Skovgaard Motzfeldt nikorfalluaannarpoq. Taarsiinerliortoqarpoq. Taarlatsissamaatit. Akornanni, naa. Naa. Uneqqarsuinnarpoq. Alaa. Taanna, mianersorfissaasi ilagivaat aana inissarujussuaq, ui, Pilunnguaq Olsenimut. Atorluavippaa motorvej. Pilunnguaq Olsenip uani unamminermi isertitaa siulleq. Minutsit 13-it amigaataapput muminnissamut. Målit nikingassutaat sisamat. Soorluuna mumereernermi aamma pissangatitsilaavissorniartut taamatut K-33 siuaqqaannassappat. Taamatut inissisimaneq Nuup naammagiinnarsinnaavaa. Taamaallaat una arfineq-pingasunik ikinnerpaamik ajugaaffigineqarnissaq pinaveersaartussaagaat GSS semifinalimi unamminersaassagunikku. Suli målimiittuusoq anisimatikkallarlugu misiliippoq, sekundit tallimaannanngorput ikinnerunerup qaangiunnissaanut. Qanormita periarfissarsiorniassappat, Nuup arsartui tamarmiulernikuupput. Tutseqqissinnaanngilaa. Uani K-33 assersuisui uteqataalluarput, Christina Wieland ikiortissaaleqilerami. Suu. Kisimiippajaarami taakkua siumut ingerlapallattoq. Qaqortormi allaanngillat hjemmebaanertut isiginnaartut. Suu. Nipassimaarluavipput. Målimiittuusoq assiilluaqattaalerpoq. Heidi Rask. Maanna Nuup målimi isersimatinneqalersoq. Qulaatigoortut assillattaavai. Minutsit 10, sekundit 45 amigaataapput muminnissamut. Nalunaaqutaq allaanngilaq sukkanerulersimasoq. Ilaa. Uani unamminermi. Arsarneq aamma uummaarikkami. Christina. Nakkutigeqqissaartariaqarami. Suu, tassa paarsisumininngaanniit kaanngaraami taamaasilluni isertitseriarnissamini periarfissarsiortoq, team timeout. K-33-mit piumasarineqarpoq. Ned og luk ned, så du kan hjælpe. Jeg kan fandme ikke nå det ind. Okay? Isigiinnarnagit. Fandme ned og tackle løs. I angrebet, find nu det gode frem igen. Qanillivallaarnaveersaassuutit, du kommer til fine chancer, du er bare for tæt på. Eller Amma. Hey, vi kan godt det her. Vi går helt ind på jer. I skal tage dem. Suu, tassa assersuinersoq kaammisariaqaramikku angutissanngikkunik K-33-miut. Aamma Mie Rasmussenip Aala Piipimut eqqartugaa isumaqatiginartorujussuuvoq, isertitseriarnissaminut imminut alloriaqattaarfissaaruttuussisarami. Assersuisut qanippallaalerlugit. Aap. Iluatseqattaaleraluarpoq assersuisuni ungasinnerulluni, isertitseriaraangami iluatsinnerusarput. Qanillivallaaraangamilu periarfissaq millisittoortarlugu taamaasilluni assertittarluni. Minutsit 10 sekundillu 10 amigaataapput muminnissamut. K-33 maannakkut periarfissarsiorpoq. Tamatumuuna iluatsippaa. Aala Pivi Knudsenip isertitaasa sisamaat. Christina. Paarsisuminik aapparaangami kaanngaruni tassa. Tassa. Aqqutaata sinnera nalunngilaa. Taamaappoq. Taava Christina aamma pikkoriffigisaramiuk målili tamaat. Suu. Sumulluunniit isertitseriaqattaartarami. Mia isertitsinngeqqalaarpaa. Tassa Mia Egede Rasmussenip assersuinera qimatserlugu qeqqata tungaanut ingerlaaqattaarnermini kingullertigut Christina V. Lange isertitseriarnissaminut imminut ikiorluaqattaarpoq. Soorunami aamma iliminut ikiorneqarluarluni. Minutsit qulingiluat. amigaataapput muminnissamut. Pipi Lund Kielsen, uani unamminermi siullermeersumi isertitsivoq, Nuuk ingerlatiinnarlugu arsamik aallartitsivoq. Iserteriagarli iluatsinnagu. K-33 uani unamminermi ajugaassaguni taakkununnga uggornassaqaaq ulloq siulleq, ullulunneq, ullulunneq. Ullulunnerunerput imaluunniit unammisaqarsimanani unammineq siullerpaarpaaq iligiinnut allanut, aap, arnanut. Taanna tupinnanngilaq taama kinguneqarnikuummat. Ilumut. Titarnerup killingani tigummisaasoqarmat. Paninnguaq Larsen titarnerup killinganiitinneqarpoq maannakkut. Titarnerup killingani aportaasoqarpoq. Qanormita periarfissarsiorniassappat K-33-miut maannakkut Susanne Buch Sporsheim titarnerup killinganut isertinneqarpoq. Kisianni taakkuinnaappajaartorujussuupput Nuup aamma K-33 arsartuini isersimasut. Connor Motzfeldt pissillualaavippoq. Tallimassaa isertitsivoq. Tassa K-33 ullut tamaasa pitsassiartoramik malunnartumik ullut Aviana siullermik. Kaajammat aamma iserteriarakku iluatsinnagu. Itigajuittaraluarpoq. Suu. Kisianni tassani malunnarpoq seeqqununnikuulluni sivisuumik uninnganikuunera. Immaqa sungiusaasuisa eqqarsaatigeqqittariaqalersinnaavaat immaqa allamik taarseqallarnissaa. Aamma ippassaq takuara unammereernermini seeqquni tassami nillusarani, nillortumik. Niviaq Knudsen arsamik ingerlatsiniarnermini iluatsitsinngilaq. Soorlu angutini Inuk Højgaard målimiittartoq, massakkut atorneqanngilaq, fysioterapeuti innersuussineratigut, ukiup affaq imaattoq. Arsarnaveersaaqqusimaamiuk issaq, unammillutik seeqqumigut, niumigut aporneqarsimagami taamaasilluni eqqusuutallalluni. Nalupajaaraluarpaa arlaatigut nikissimanersoq seeqquni imaluunniit ujalluni arlaatigut miniskiniluunniit ajoqusarsimanersoq, kisianni tassa siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu, seeqquluttuaannalinnginnissaanut anguniarlugu tassa naalalluni pauserpoq. Aviana nangiarnalaarpoq. Aap. Inuttaamik kisianni mianersorpasikkaluarpoq. Målit nikiassutaasut sisamaarusaartuarsinnarput, minutsit sisamat sekundillu 40 amigaataapput muminnissamut. Mia assut pikkoriffigisarpaa iliminut aamma tunniussinissaminut timing. Soorlu ingerlaannaq arsaq tunniunnagit kisianni ilini inissilluarteqqaartarpai. Suatungaaniit isertitseriarnissamut periarfissarsingajalluinnarput. Nuuk suli qanilleriaqqissinnaavoq, una saassussineq iluatsissinnaaguniuk, aanalu Monika Olsen periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Minutsit sisamaajunnaarput muminnissamut. K-33-mi malunnalaartarami arsartut isersimaqqaartartut anigallaraangata sanngiilliallalaartartut taavalu kuluttulaarneri pisaqattaalertartut uggornalaartoq taanna. Mia Rasmussen isertitseqqippoq, uani sisamassaa isertitsilluni. Sukkasuumik. Christina V. Langep tunioraanneq sukkatsisikkamiuk taamaasilluni taagani Nivi Silassen isertitseriarnissaminut periarfissarsilluarluni. Taanna sisamanik nikingassuteqarneq ataruusaarniannguatsiarpoq uani unamminermi. Uani periarfissat takkunnissaa utaqqilluarpallaannginnamikku. Nuuk taamaasilluni pingasuinnarnik kinguaqqalersinnaalluni periarfissarsiornialersoq Aala Piipip, Christina V. Lange akornuserluarpaa. Ingerlatiinnarsimasassagaluarpaa. Qanormaa Parma. Aap. Isaksen. Sakakkamiuk taamaasilluni strafferluni isertitseriartoqartussanngorluni. Straffi iluatsereernikuuaa Christina V. Langep. Una iluatsinnagu. Maja piareersimalluarpoq. Minutsi ataaseq sekundit 45 amigaataapput muminnissamut. K-33 siuaqqanini ilaqqilaassanerpaa. Ilaqqissinnaassagunikku qiimmaallaatigisorujussuussuaat. Tassami GSS-ip unamminersaarnissaanut målit pingasuinnaat amigaatigingallalissagamikkit. Christina V. Lange. Special. Suu. Tassa K-33-kkut Christina unitsittariaqarpaa arlaatigut immaqa vandsortikkerlugu. Christina talianinngaanniit måli arfinillit isernikuupput isertitani aqqaniliusuni. Taavalu aamma arsamik aallartitsinerata kingorna sillimaffigineqarnerata kingunerisaani allat aamma periarfissarsillattaallutik. Taamaappoq. Isertinngeqqalaalaarpaa. Titarneq qaangerlugu tummartoqarpoq. Paarlatsissamaateqarneq uani unamminermi apeqqutaaleriaannaavoq, strafferlutik isertitseriartussaassapput aammalu Borna Motzfeldt minutsini marlunni anisinneqarluni. K-33 tassa isersimaqqaartartuisa anigallarnerat malugineqallattaammat taamaattumik unamminerup naammassiartornera taanna malunniutiinnariaavoq. Aviana Kaajammat strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Eqqaaniittut illuarnerusussaapput. Inissilluaannaqalugu arsaq. Aamma qangali pikkoriffigivaa. Ilaana. Straffertarneq Aviana Kaajammaap. Uani unamminermi isertitaasa aappaat. Tassa Aviana Kaajammakkut meeraallutik inuusuttuullutik Nuummi ukiorpassuit pissartaasarnikuupput. Målit nikingassutaasut ikiliartoruusaarput, tassalu minutsit 30 siulliit ingerlareerput, kisianni frikast naammassineqaqqaartussaavoq. Ala. Isiginnaartut nillerrakkamilliaku. Ja. Iluatsingajaaq. Tassa målini marluinnarmik nikingaffiulluni. K-33 14-eraaqqasoq Nuuk arlaneq-marloraarpoq. Muminneq maanna pivoq, minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigiilloqarpat mumereernermi unamminerat malinnaaffigissavarput maannakkutut inissisimatillugit Nuuk ajorsaraluaruniluunniit målit arfineq-pingasut ataallugit ajorsaruni GSS-imi finalemi unamminersaarsinnaavaa, atugu mumereernermi qanoq pisoqarumaarnera takujumaarparput. Takuss' aqqutigalugu akikinnerusumik angalagit. Periarfissat assigiinngitsorpassuit Air Greenland.gl-imi nassaarisinnaavatit. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Bilitsi ataaseq atorlugu Islandikkoorlutit Europaliarit imaluunniit Amerikamut avannarlermut. Ornigassanut 40 sinneqartunut timmisarpugut, sumunnarusuppit? Icelandair. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Anitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pinngortitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa.